Soy Lorenzo Arens y llevo más de 10 años ayudando a personas mayores a superar un miedo que rara vez se dice en voz alta. Es de noche. Quieren leer un mensaje en su teléfono, una etiqueta de medicina o una oración antes de dormir, pero de repente tienen que alejar el texto, buscar más luz, entrecerrar los ojos y volver a intentarlo. Lo que antes era automático, ahora se vuelve cansado, borroso y frustrante, y ahí aparece esa pregunta silenciosa. ¿Mi vista se está apagando más rápido de lo que pensaba? Lo más peligroso no es solo ver peor, lo más peligroso es resignarse. Pensar que después de los 60, la visión borrosa, el deslumbramiento nocturno y el cansancio al leer son simplemente normales. Pero la verdad es que no siempre tiene que ser así. En muchos casos, el problema no es solo la edad. El problema es que tus ojos han estado luchando por mucho tiempo y noche tras noche. Tu retina y tu mácula están pagando el precio. Quiero que escuches esto con mucha atención porque durante el día, tus ojos reciben ataque tras ataque. Luz azul, esfuerzo visual, estrés oxidativo e inflamación silenciosa. Pero por la noche, mientras duermes, tu cuerpo entra en una fase clave de reparación. Y si en ese momento no tienes el apoyo adecuado, tus ojos amanecen más cansados, más vulnerables y menos protegidos. Pero aquí viene la buena noticia. No siempre hace falta algo raro, caro o complicado para empezar. A veces, el cambio comienza con un simple alimento, consumido en el momento correcto y de la manera correcta. Pero aquí está el gran error. La mayoría de las personas escuchan sobre este alimento, lo consumen de cualquier manera, y luego dicen que no sirve. El problema no es el alimento, es el método. Quédate conmigo porque en un momento voy a mostrarte cuál es ese alimento, por qué puede ayudar a proteger la retina y la mácula mientras duermes, cuál es el error que destruye casi todo su beneficio, y por qué muchas personas mayores empiezan a notar más nitidez, menos cansancio visual y más seguridad por la noche, cuando finalmente lo hacen correctamente. Ahora quiero que pensemos juntos en algo muy simple. La mayoría de la gente solo valora su visión cuando empieza a perder pequeñas cosas que antes daba por hechas. Leer una receta, distinguir una cara a distancia, reconocer el escalón de una escalera con poca luz, ver con confianza el borde de una acera, leer la dosis exacta de un medicamento sin tener que encender otra lámpara, mirar un mensaje en el celular sin sentir que las letras se mueven. Ahí es cuando las personas empiezan a entender que la vista no es solo una función del cuerpo, es seguridad, es independencia, es dignidad, es tranquilidad. Y justamente por eso este tema importa tanto después de los 60, porque a esa edad, la vista ya no se trata solo de ver mejor o peor. La vista define cuánto te mueves con confianza, cuánto disfrutas leer, cuánto miedo sientes al caminar en la noche, cuánto dependes de otros, cuánto te cansas haciendo tareas simples. Why? Cuando esa seguridad visual empieza a ceder, la vida se va encogiendo poco a poco en silencio, de la misma manera que ocurre con la memoria o la movilidad. Ahora bien, déjame explicarte algo de forma muy sencilla. Dentro de tus ojos hay una zona extremadamente importante llamada retina, y dentro de la retina hay una región llamada mácula, que desempeña un papel decisivo en la visión central, la nitidez, la lectura, la capacidad de distinguir detalles. Si esa zona se va debilitando, no solo notarás un cambio general, empezarás a notar que lo fino cuesta más, que lo pequeño se escapa, que las letras cansan, que la luz molesta más, que la noche te castiga más. Y aquí viene una de las trampas más comunes. Muchísimas personas mayores creen que estos cambios son un castigo inevitable. Entonces, se adaptan. Compran una luz más fuerte, agrandan la letra del celular, evitan conducir de noche, dejan de leer tanto tiempo, se acercan más al papel o se alejan más del teléfono. Hacen ajustes alrededor del problema, pero no entienden el problema. Y cuando uno no entiende el problema, tampoco sabe cómo defenderse, porque la retina no se deteriora solo por los años cumplidos. La retina también sufre por desgaste oxidativo, por inflamación silenciosa, por mala circulación, por exceso de luz intensa sin descanso suficiente, por niveles de azúcar mal controlados, por hipertensión, por tabaquismo, por mala calidad del sueño, por dietas pobres en compuestos protectores y por algo que casi nadie toma en serio,
la falta de materiales adecuados para ayudar a sus defensas naturales. Y aquí está la primera gran idea que quiero sembrar en tu mente. Tus ojos no solo necesitan descanso, necesitan defensa, necesitan protección, apoyo nutricional, necesitan que el cuerpo no llegue cada noche completamente vacío, forzado, inflamado y sin herramientas para reparar. Eso es lo que he visto una y otra vez en consulta. Personas mayores que no llegaban diciendo, «Doctor, me estoy quedando ciego», sino algo mucho más silencioso y, por eso mismo, más peligroso. «Doctor, la noche ya no me gusta. Doctor, ya no leo como antes. Doctor, me molestan mucho más las luces. Doctor, siento que mis ojos llegan agotados al final del día». Lo que esas frases esconden es mucho más grande de lo que parece, porque no solo describen un síntoma, describen una pérdida de confianza en el propio cuerpo. Por eso quiero que te quedes conmigo hasta el final, porque no voy a darte una promesa vacía ni una receta milagrosa. Voy a explicarte qué está castigando tus ojos, qué papel pueden jugar ciertos alimentos en la protección de la retina y la mácula, cuál es el error que hace que mucha gente no vea resultados y cómo puedes convertir algo tan simple como una cena bien pensada en una estrategia mucho más inteligente para defender tu vista. Y ahora sí, vamos a entrar en el corazón del problema. ¿Qué es lo que está ocurriendo realmente cuando una persona siente más visión borrosa, más deslumbramiento y más fatiga visual por la noche? Lo que ocurre en muchos casos es una combinación de desgaste y defensa insuficiente. Tus ojos, especialmente la retina y la mácula, trabajan muchísimo. Son tejidos altamente activos, sensibles y exigentes. Reciben estímulos de luz todo el día, procesan información constante y además están muy expuestos al estrés oxidativo, que es una forma de daño celular que se va acumulando cuando el cuerpo no logra neutralizar bien ciertos radicales libres. Si a eso le sumamos inflamación silenciosa, mala calidad del sueño, mala alimentación y enfermedades metabólicas frecuentes en adultos mayores, el resultado es obvio. Los ojos trabajan bajo presión durante demasiado tiempo. Cuando un tejido trabaja bajo presión durante años sin suficiente apoyo, no siempre falla de forma dramática al principio. Muchas veces simplemente rinde peor. Eso es exactamente lo que mucha gente siente antes de un diagnóstico serio. Menos nitidez, más cansancio, más niebla, más inseguridad, menos contraste, más dificultad con luces intensas, es decir, una pérdida lenta de calidad visual. Ahora bien, ¿por qué hablamos de la noche como un momento clave? Porque durante la noche, el cuerpo entra en procesos de mantenimiento y recuperación. No es magia, no es un anuncio publicitario, es biología básica. Mientras duermes, tu organismo reorganiza funciones, equilibra hormonas, regula inflamación, facilita ciertos procesos de reparación y defensa. Y si en ese momento llegan los materiales adecuados, el terreno se vuelve más favorable para proteger estructuras delicadas como la retina. Pero aquí es donde la mayoría tropieza. Escuchan que tal alimento ayuda a la vista y creen que basta con comerlo una vez o comerlo de cualquier manera o meterlo en una dieta desordenada y esperar un milagro. No, así no funciona el cuerpo. Los alimentos útiles no trabajan solos. Trabajan dentro de un contexto y si el contexto es malo, su beneficio baja muchísimo. Ahora sí, hablemos del alimento. Cuando hablamos de proteger retina y mácula, dos nombres aparecen una y otra vez por una razón muy concreta: luteína y zeaxantina. Son carotenoides que se concentran en los tejidos oculares y participan en funciones protectoras muy importantes. Actúan como parte de un filtro natural frente a cierta luz dañina y también ayudan a neutralizar parte del estrés oxidativo. Dicho en palabras sencillas, son como escudos biológicos que pueden ayudar a que tus ojos no paguen tan caro el desgaste diario. ¿Y dónde encontramos estos compuestos? Principalmente en vegetales de hoja verde oscura, y también en algunos otros alimentos que pueden formar parte de una estrategia visual inteligente. Espinaca, col rizada, acelga y otros vegetales intensamente verdes son fuentes conocidas de luteína y zeaxantina. Pero aquí no termina la historia, aquí apenas empieza, porque saber el alimento es solo una parte.
Usarlo bien es la diferencia entre ganar apoyo real o perder tiempo. Y aquí aparece el error que destruye casi todo el beneficio. La luteína y las zeaxantina son compuestos que necesitan una buena absorción. No es suficiente con comer espinaca triste, hervida sin sentido, en poca cantidad, aislada, de forma esporádica, y en un cuerpo que además vive inflamado, mal hidratado y mal dormido. Puedes estar consumiendo el alimento correcto de la manera equivocada, y cuando eso pasa, el cuerpo aprovecha menos y la persona concluye demasiado pronto que todo era mentira. Piensa en esto. Si yo te entrego ladrillos excelentes, pero tú no tienes obreros, no tienes mezcla, no tienes tiempo, no tienes estructura, esos ladrillos no construyen nada. Con la nutrición protectora pasa algo parecido. El alimento puede ser útil, pero el cuerpo necesita condiciones para utilizarlo bien. ¿Qué condiciones? Primero, constancia. Segundo, una forma de preparación que no destruya todo lo valioso. Tercero, una combinación inteligente que favorezca su absorción. Y cuarto, un estilo de vida que no esté saboteando todo el trabajo desde el otro lado. Vamos por partes. Primero, constancia. La retina no cambia porque tú una noche cenes mejor y al día siguiente vuelvas a lo de siempre. La mácula no se protege con entusiasmos de 2 días. Lo que ayuda es la repetición, una rutina visualmente inteligente, un patrón sostenido. Lo mismo ocurre con la circulación, con la memoria y con la articulación. El cuerpo responde mejor a la disciplina que a la emoción del primer día. Segundo, preparación. No se trata de convertir esto en una receta gourmet. Se trata de no destruir el valor del alimento. Un vegetal útil para la vista no debe ser tratado como una obligación sin sentido ni como una masa sobrecocida que detestas. Tiene que poder integrarse de forma realista, agradable y sostenible, porque si no es sostenible, no sirve. Tercero, absorción. Este es uno de los puntos más importantes de todo el video. Muchos carotenoides, incluida la luteína, son liposolubles. Eso significa que una cierta presencia de grasa saludable en la comida puede favorecer su aprovejamiento. Esta es una de las razones por las que comer el alimento correcto en un plato totalmente mal diseñado puede restarle valor al esfuerzo. A veces el problema no es el vegetal. El problema es que lo comes como si fuera un castigo. Seco, mal combinado, mal integrado, y esperas que el cuerpo saque oro de la nada. Cuarto, contexto general. Este es el punto que más gente ignora. Tú no puedes pretender cuidar la retina mientras pasas horas y horas frente a la pantalla sin descanso. Duermes mal, tienes la glucosa descontrolada, la presión alta, una dieta inflamatoria, poco movimiento y un exceso de luz artificial hasta muy tarde. Eso sería como tratar de vaciar un barco con una taza mientras sigue entrando agua por todos lados. Por eso, cuando hablo de un alimento que puede ayudar a proteger la visión mientras duermes, no te estoy hablando de una fantasía, te estoy hablando de una herramienta dentro de una estrategia más amplia, y esa estrategia tiene varias piezas. Reducir daño, mejorar descanso, dar apoyo nutricional, mejorar absorción y sostenerlo en el tiempo. Te cuento un caso típico. Una paciente de 72 años me decía que había dejado de leer de noche porque sus ojos ya no daban. No era que no viera nada, era que le costaba demasiado. Se cansaba, veía más halos, más molestia, más necesidad de luz. Había probado gotas por su cuenta, cambiado gafas, dejado libros a medias. Lo que no había hecho era revisar la calidad de su descanso, la forma en que se alimentaba por la noche, el control de sus factores metabólicos y la falta de un apoyo visualmente protector sostenido. Cuando empezó a cambiar varias de esas piezas, la mejora no fue milagrosa, pero sí muy importante. Menos fatiga, más comodidad, más tolerancia a la lectura, más seguridad. Y eso es lo que quiero subrayar aquí. No busques milagros, busca mayor función. Porque cuando una persona mayor recupera algo de nitidez, algo de tolerancia a la luz, algo de confianza nocturna, recupera mucho más que vista, recupera libertad. Ahora quiero que prestes atención a esto porque es una de las claves más importantes del vídeo. No todos los alimentos útiles para la visión tienen el mismo papel, y no todos los problemas visuales se resuelven del mismo modo. Por eso no se trata de una lista mágica de supermercado.
Se trata de entender por qué ciertos compuestos ayudan más que otros en contextos concretos. La luteína y la zeaxantina destacan porque están muy relacionadas con la protección macular. Pero también importa si acompañas esto con una dieta menos inflamatoria, mejor sueño, menos castigo visual y mejor salud metabólica. Si tienes diabetes, si tienes hipertensión, si fumas, si duermes muy poco, si vives a oscuras leyendo pantallas a centímetros del rostro, entonces el problema es mayor y la estrategia debe ser más disciplinada. Y aquí viene otro error frecuente. Hay personas que escuchan espinaca o verduras verdes y creen que con eso todo está resuelto. No, el alimento ayuda, pero el alimento no reemplaza el descanso, no reemplaza el control médico cuando hace falta, no reemplaza el manejo de enfermedades, no reemplaza el sentido común. El alimento correcto es una pieza, no toda la casa. Ahora bien, si me preguntas cuál es la forma más inteligente de usar esta información, mi respuesta es esta. Piensa en una rutina nocturna protectora, no en una acción aislada, una rutina. Es decir, que en la parte final del día reduzcas parte del castigo visual, des al cuerpo apoyo nutricional útil, permitas mejor descanso y sostengas esa estrategia el tiempo suficiente como para que el cuerpo tenga una verdadera oportunidad. Y aquí aparece una de las mejores noticias para personas mayores. No hace falta que esto sea complicado. No te estoy pidiendo una dieta imposible, ni suplementos exóticos, ni gastos enormes. Te estoy pidiendo inteligencia, constancia, menos improvisación, mejor uso de algo sencillo, porque sí, el alimento importa, pero el método importa casi igual que el alimento. Y en un momento voy a dejarte un protocolo claro, realista y fácil de seguir para que no te cuedes con teoría. Ahora, quiero que reflexiones. Si estás listo para empezar a cuidar tu visión y mejorar tu calidad de vida, te invito a seguir este plan y darle a tus ojos la oportunidad de recuperarse. Comienza hoy mismo, hazlo con constancia, y notarás la diferencia. Escribe en los comentarios, voy a cuidar mi vista esta noche. Quiero saber desde qué país me ves y cuántos años tienes, porque eso también ayuda a que esta comunidad de personas mayores se sienta acompañada, vista y comprendida. Te envío un gran abrazo. Cuida mucho de ti, de tu descanso, de tu alimentación y, sobre todo, valora tus ojos, porque son uno de los regalos más valiosos que la vida te ha dado. Recuerda siempre, el poder no está en una promesa milagrosa, el poder está en tus manos, en esas pequeñas decisiones que tomas cada día y que, con el tiempo, pueden ayudarte a proteger tu visión mucho más de lo que imaginas.